Nos ta bibo en directo pa Stima un Autista e inicio di e temporada nobo a traves di Cool FM 98.9. Mi ta hopi pero hopi contento cu mi ta aki na Cool FM 98.9 hunto cu tres guestnan cu mi lo bay introduci aki rato. Ami ta Byron Nasir. Mi ta hopi contento di ta un bia mas den Stima un Autista na Cool FM 98.9 e biaha aki den radio. E ta ta un surreal feeling cu nos ta akinan na Cool FM treciendo bo e programa di Fundacion Autismo Aruba cu e mesun meta pa concientisa, educa e comunidad pa pa e topico di autismo y kisas pafor di e espectro. Si bo sa wak live stream na Cool FM y tambe Fundacion Autismo Aruba nos tin tres guests awe den studio. Tur tres ta di members di Fundacion Autismo Aruba y mi kier a mi kier awor aki pa introduci nan mes awor aki entonces mi bay sende e mics. Ok. Dus guest nan bon dia. Hi Byron, bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia Byron. Bon dia sigur. Mi kier a laga bosonan introduci bosonan mes. Do you want anybody in specific to start? Actually mi ta cuminsa cu esun cu a caba di haci su spill the tea. Anteriormente den Sincerely Carolina, sigur Carolina Tirspan, presidente di Fundacion Autismo Aruba, conta cu bo. Hi Byron, ami ta hopi bon, anto it's nice to be sitting here for a change. Bon dia tur hende, un biaha mas, mi nomber ta Carolina Tilspan, awor aki cu un pechi diferente bisti, manera Byron a cabi bisa. Mi ta presidente di Fundacion Autismo Aruba. Mi tin algun aña caba den fundacion, den e funcion eigenlijk di voorzitter interim eigenlijk un par di tempo caba y oficial esaki ta mi di dos aña. Mi ta hopi excited pa teki nan awe pa wak con eigenlijk stima un autista e lema ey a crece y pa wak con nos ambassadorships nan a crece cu awendia nos tin un radio show te hasta. Lo cuminsa prome como un podcast y definitely excited to be here with you Byron. Ex, berdad Carolina, nos nos a cuminsa como un podcast di Fundacion Autismo Aruba cu ta stima un autista back na october 2021 y el a bay asina popular cu nos a drenta den e fase di radio na Cool FM. Nos ta hopi contento di tin bosonan den Stima un Autista. Mi ker hasi un quick shout out prome ku nos bai na e siguiente guestnan pa introduce. Mi ker hasi un shout out na mi mama. Mi mama semper ta ku mi. Awor ta na trabou awor aki. Mi wela ku ta skuchando awor aki na kas. Tin hasta mi familiares. Mi tin Raylene, mi tin Sarven ku basically mi ta kere nan ta bayendo pa Hulanda atrobe despues di un bon vakantie. Shout out na nan tambe y tambe Raymond Desir enzovoorts. Awor mi ta bay laga introduci Uleika. Bon dia, feliz djasabra tur hende. Byron danki pa e invitacion. Danki. Mi ta mi ta miembro di Fundacion Autismo pa ongeveer un dies aña caba ta Si, mi bay. kier a bisa mas cu dies Si, mas aña. cu dies aña. Hopi contento di ta akinan y tambe ya actualmente mi tin diescinco aña trahando cu nos muchanan cu autismo. Nos tin un school actualmente Brighter Future Academy unda cu nos tin varios muchanan cu ta cay den spectrum di autismo y tambe mi ta duna guia na mayornan y tambe na maestronan di school. Y dus awe mi ta aki nan pa splica un tiki kico autism ta y tambe con mayornan por reconoce e señalnan trempan y tambe algun tips kico ta e strugglesnan cu ta bin cu autismo. Awesome! Contento cu bo ta aki nan awe Rulin. I mean Uleika. Awe bo ta bay Rulin awor aki? Rulin tambe t'ey. Bon dia, mi nomber ta Rulin Hofman. En Byron, masha danki pa e invitacion pa e bo prome show on radio. Danki. Mi ta vicepresidente di Fundacion Autismo Aruba pa dos aña awor aki. Mi a cuminsa manera hunto cu Carolina. Y alabes mi ta den enseñansa como cabesante di un scol basico. Wow! Y na scol, mi ta kere na tur scol nos tin muchanan cu ta cay den e spectrum. Berdad, danki Rolina. Y by the way, esun tras di mi ta e directeur di Cool FM, Alex, y ta tras di controls awe hunto cu mi den Stima un Notisia. E ta behind the scenes awe, dus no worries. Well, nos tin un segmento nobo di noticia, ta cu den un bachi nobo cu ta yama Top Three and More. Den Top Three and More mi ta categorisa e tres noticianan mas importante y vice versa. Dus, ban cuminsa, nos ta cuminsa di noticia di comunidad. Organisacion Parlamento Juvenil ta buscando miembronan nobo. Actualmente e organisacion Parlamento Juvenil ta buscando miembronan nobo entre diesdos pa binticuater aña pa ta forma parti di e organisacion. Miembro di Parlamento Hubenil, Alan Ridderstap, a splika ku hopi hóben awendia no sa di e organisashon aki pa por kontribuí ku nan desaroyo personal. Ku esaki, awe tardi, Parlamento Hubenil lo tin un evento estilo debate na YMCA Dakota di dos or pa kuater di e tardi. Hóbennan por akudí ku nan mayornan tambe den e evento aki ku meta pa brinda hopi informashon tokante e organisashon. Esaki ta deber ku e notisia di komunidat. Awor nos ta ban pa e notisia di lokal. Honestly, honest to God, koriente, situashon di koriente ta un tiki trubel aki na Aruba i foral na playa. Djabe na madrugá despues di dos or a surgi un bia mas ku koriente a bai den e área di playa. Esaki ta un hopi inusual dor ku den anochi lat e no tin hopi aktividat di koriente. E kompania estatal NV Elmar a raportá ku na Arendstad a pèrdè koriente, siguí pa Hendrikstad, Dominicanessenstraat, etc. A dura mas o ménos ocho ora pa por solushoná e situashon na playa. Den notisia internashonal, e eks presidente di Merka, Donald Trump, a ser detení na Georgia. E ex presidente mericano Donald Trump a ser deteni djuebs pasa den prizon den condado Fulton na Atlanta, Georgia, despues di a entrega su mes dilanti autoridadnan mericano. Esaki ta relaciona cu un caso di intento di influencia contra e resultadonan di eleccion tres aña pasa. Trump despues di a sali den libertad condicional di doce mil dollar, I a reakshoná den prensa ku esaki tabata un dia tristu pa henter Merka. Apesar di e investigashon, Trump ainda ta liderá den enkuestanan pa kandidatura republikano pa e elekshon otro aña. Awor nos ta ban, esaki ta e top three, awor nos ta ban pa e vice versa, deporte, deporte lokal i internashonal. Nos kuminsá ku nos deporte lokal. E seleccion damas Uches Cuater di Aruba ta den bon caminda den e CFU Girls Challenge Series 2023 na Antigua. Despues di a caba di ta invicto den nan Grupo B, Tier uno, cu 12 punto, Aruba lo bay enfrenta awe den semifinal contra Trinidad and Tobago. Y con pase na e gran final awe pa cuatro y media atardi. Dus, Aruba! Henter Aruba lo bai ta klabá na televishon pa mira e damas Uches Kuater den akshon. Mester menshoná tambe ku dos aña pasá Aruba a gana e torneo CFU Girls Under 14 Challenge Series na Repúblika Dominikana. I den internashonal tambe awe merdia pa diesdos i mei na Williamsport, Pennsylvania lo tuma lugar e final internashonal di Little League World Series. Kaminda e selekshon di nos hermana isla Kòrsou lo enfrentá Chinese Taipei. Al kontrario di Aruba, e kaminda pa Kòrsou di beisbòl no tabata fásil. Mester a enfrentá Australia i Venezuela. Kòrsou a gana Australia i despues Venezuela dos uno ku dos uno respektivamente den e respektivo partido te ora ku nan a kai vensí kontra Chinese Taipei nuebe dos. Despues Kòrsou a gana Mexico djoes pasá kuater dos pa yega den e gran final internashonal kontra e mesun Chinese Taipei. Pa mi esaki ta manera un revenge game. Right? Sí. Nos di e team di Stima un Autista i Fundashon Autismo Aruba i Cool FM kier a desea éxito na e selekshon di nos hermana isla Kòrsou den e final internashonal di The Little League World Series. E fuentenan ku m'a buska den Top 3 and More ta bin for di 24ora dot com, Korant Digital Trempan, i tambe 297 Sports i Falki Facebook. Bueno, esaki ta e top 3 and more. Sigur, nos otro nos por tin un otro top 3 and more den Stima un Autista. Awor nos ta manda e conversacion di Back to Basics. Pa e prome capitulo di Stima un Autista nos ta bay Back to Basics, sigur. Nos sa pa esnan cu tin un yu recientemente diagnostica di kico ta autismo. Pero pa esnan cu no sa Fundacion Autismo ainda, mi ta bay puntra na Carolina, kico ta Fundacion Autismo Aruba? Pa esnan cu no sa kico ta e Fundacion Autismo. Ok, Byron, esey ta un really good question. Fundacion Autismo Aruba ta un fundacion cu eigenlijk a worde funda na 2005 pasobra cu un grupo di personanan, di mayornan eigenlijk mas tanto, a realisa cu nan tin hopi pregunta tocante autismo y no ta tin un caminda centralisa cu ta ta comparti informacion cu ta ta eigenlijk boga, advocate, pa personanan autista. Asina eigenlijk mayornan e tempo ey a bini hunto y cera cabes y dicidi cu nos mester un awareness organization riba e topico aki pasobra hopi mayor no ta ta sa kico autismo ta, nan no ta sa unda pa bay pa haya contesta na nan preguntanan, etc. Fast forward to nowadays, Fundacion Autismo ta very much still un awareness organization y un advocacy organization unda cu awendia mi ta kere cu e conocemento general a crece masha hopi mes. Nos ta tin e placer di por a midi esaki tambe algun aña pasa unda cu un estudio nacional a worde haci hunto cu Coastal Carolina University, mi alma mater, y algun public health students nan pa nos por a midi eigenlijk con nos conocemento general y basico ta na Aruba riba e topico aki. Unda cu nos a siña cu na Aruba mayoria hende tin un conocemento basico pero keto bay e pregunta ta unda pa bay pasobra cu realidad ta cu E ta cambia hopi na Aruba. Unda mayornan por bay cu preguntanan, seca ken nan tin cu bay pa local cu ta un diagnostico, etc. Dus ainda tin un trabou hopi grandi pa keda informa y e no ta un trabou cu ta caba tampoco pasobra informacion nobo ta keda sali, estudionan nobo ta keda sali. Dus ke ta bay Fundacion Autismo ta sigui sirbi e funcion di por brinda informacion y concientisacion. Nos no ta duna servicio directo, mi ta kere esey ta hopi importante pa menciona tambe. Nos no ta haci diagnostico di muchanan. Nos no ta duna terapia na muchanan, pero si nos ta brinda informashon, entre otro manera programanan manera esaki, social media, ora ku nos ta hasi workshops etc. I awor nos tin ambassadorships programs unda ku nos meta ta inklushon i through visibility, right, visibilidat i ya diversidat eigenlijk den tur area di nos komunidat, inkluyendo radio. Bèrdat, sigur. P'esnan ku ta mirando mi awor aki riba live stream, bear with me pasobra mi ta ta un tiki nervioso pa No e prome worries! kapitulo. Pero honest to say mi ta ok awor aki, dus mi ta sure ku mi ta bai ta capable pa mi por transmit pa mi por hasi e kapitulo di Stima un Autista. Nos tin hopi viewers online, shout out to everybody who's watching. Shout out! Nos tin hopi hende ku ta sintonisando nos awor aki riba Fundashon Autismo Facebook, Yes. YouTube i tambe riba Cool FM su socials, Facebook, YouTube tambe respektivamente. Masha danki pa pa e sintonia awor aki. Nos ta den e prome kapitulo di Stima un Autista, nos ta bai back to basics. Dus mi no sa si nos nos tin resources ku Pa esnan ku kier haña sa di outismo, Fundashon Outismo Aruba tin resources pa por yuda esnan ku tin outismo? Sí, Byron. As a matter of fact, manera mi a menshoná, un parti grandi di nos trabou ta krea konsientisashon, pero tambe tin dokumentonan, informashon available. Anto nos tin esaki available via diferente formanan, dus online, nos ta probando di ta environmental friendly, dus nos no ta print as much, pero nos tin diferente QR codesnan unda ku bo por access documentonan kortico, pero documentonan mas largo tambe, nos tin guidebook for parents, nos tin manuals pa teachers, nos tin kosnan pa dunadornan di kuido, pa nan por guia mayornan por ehempel ora ku nan tin pregunta, dus nos tin. Hopi material eyfo. Nos tin hopi material tambe digital na momento cu un hende ta tin preguntanan mas specifico over di situacion na school, situacion social, situacion na trabou. Nos ta manda e informacion aki. Dus mi ta contento pa bisa cu nos tin un arsenal awendia. Danki na entre otro hopi studiantenan cu a yuda. yuda nos throughout the years di kosnan ku nos por keda usa i reusa pa informá i i ya yuda hende, eduká hende. Esei ta un otro manera di palabra di esaki ta recycling. Pasobra nos ta bezig ta recycle kosnan ku ta antiguo pa nos por hasi nan di nobo. Keda update, right? We do that too sometimes. Yeah. Manera un por ehempel, nos tin meltdown cards ku nos tin awor aki disponibel via Fundashon Autismo su Facebook page. Bai na Fundashon Autismo Aruba su Facebook page pa asina bo por scan e QR code i bo por haña e meltdown cards. Korekto. Mi no sa si bo si Uleika i Rudin por a chime in den e pregunta ku Carolina a a kontestá. No, mi ta kere ku Carolina ta ta hopi kompleto. Banda di e informashon ku Carolina a menshoná, nos tambe tin boxesnan ta available pa skolnan básiko. Nan tambe tin nan handleiding via di un QR code. Anto esei ta boxesnan ku tools pa muchanan ku mester di move, mishi ku algo ku no por sinta ketu pa konsentrá. Dus si bo ta skucha esaki, bo ta un maestra, kabesante di un skol òf mayor ku tin un yu na un skol, chèk si boso tin e box kaba i e ta available via di nos Facebook page message. Sí, òf email tambe. Òf email tambe, sí. Dus boso ta wèlkom. Nos tin hopi boxes ainda. Alright, nos tin hopi boxes ainda. Dus personan ku ta interesá por mail na info at autismoaruba dot org pa e siguiente stepsnan di loke ta e kon pa haña e fidget box. Awor nos ta bai tuna turno na Urleike. Urleike, pa esnan ku no sa outismo, kiko ta outismo i kiko ta e siñalnan pa mayornan mester tene kuenta den kaso ku un mucha por tin outismo? Ok, outismo ta un trastorno di desaroyo unda ku e ta afektá e parti lenguahe i komunikashon. E ta afektá tambe abilidat soshal, interes i tambe komportashonnan repetitivo. Awor, algun señal ku mayornan por kuminsá opservá ta, eye contact ta hopi limitá i tambe e mucha no ta respondé na su nòmber. So hopi biaha mayornan ta kuminsá pensa ku e mucha por ta sordo, pero esaki no ta e kaso. E djis no ta bezig ta reakshoná na su nòmber pa nuebe luna. I tambe. Weganan mane interaktivo, mane peekaboo, hopi biaha mucha no ta reakshoná, no ta imitá. Tambe por kuminsá ripará un delay den language. Kon e mucha ta hunga, hopi biaha e ta hunga ku un opheto no adekuá. Dus bijvoorbeeld, si e ta kore ku e outo, e ta kuminsá hunga ku e outo òf e ta kuminsá pone e outonan den un rei. Tambe por kuminsá ripará e interes. Nan interesnan semper ta den un obheto hopi, vamos pone straño. Hopi bia un remote nan ta gana rond kuné of bo ta wak nan ta interesa den un stofzuiger of e wasmachine. Tin biaha dinosaurs, esei ta un hopi hopi konosí. I tambe por kuminsá ripará e parti ku no ta interesá den otro mucha òf no sa kon pa interact ku otro mucha. Esaki ta algun señal. Pero tambe por pasa ku e mucha ta kuminsá develop language i ku dos aña e ta pèrdè e skillsnan aki. Dus e mucha tabata bisa mama, papa i despues diripiente e ta kuminsá pèrdè e languagenan aki, e no ta kuminsá puntra mas tampoko. Tambe por ripará mayoria di mucha ta mustra ora nan kier algu. Tambe esaki ta unda ku nan ta trese e mayor pa loke nan kier, pero nan no por mustra kiko nan kier. Ok. Si bo rekordá mi mente, mi a papia ingles den den kuater aña i mei. Mi rekòrda ku mi ta wòrdu diagnostiká ku outismo ku dos aña i mei i mi mama mester a adaptá na papiamentu añanan despues. Pensa ku no sa, ami ta lesa korant. Dus mi sneak in na un speelschool na Santa Cruz i tòg lesa Amigo di Aruba i mi ta lesando korant i despues a komprondé ku e idioma ku nan ta nan ta skirbi den korant. Dus einan mi a sa ku mi speech a delay dos aña despues di diagnostico kuater aña i mei. Dus bon pasá. Awor. Pero awendia bo ta papia super bon papiamento, Byron. So mi ta kere esei ta hopi importante pa pa menciona cu e ta algo cu por por develop, right? Y cu tin dianan obviously ta un tiki mas dificil cu otro, pero den bo caso algo asina simpel cu por ta nos ta take for granted manera un corant por a tin such un added value riba e development di bo speech. Sí, sigur, sigur. Well. Y ainda bo ta gusta news, we know that. Guilty. Ok, awor ki nos ta ban pa back pa Carolina. E pregunta, na unda mayornan por bai hasi test pa sa si un mucha ta autista si of no? Yes, so awor mi a menciona cu esaki por cambia durante añanan. Dus mi ta bai splica e situacion actual na e momento aki y atrobe asina mes por tin un tiki diferencia den esaki. Op zich na Aruba pa esunnan cu por ta no ta comprende con nos sistema di salubridad ta traha, nos tin un sistema social, esey kier men cu un parti hopi grandi di nos cuido medico ta worde cubri. Ora nos ta papia di anything cu tin condicionnan, cu nos ta papia di trastornonan di desaroyo, nos ta papia di salud mental etc. Ta unda cu tin ainda hopi liñanan cu ta hopi vaag eigenlijk di kico ta worde cubri of no. Pero e ta asina si cu na momento cu un mayor tin preguntanan, un mayor ta sinti cu e lo kier pa su yu ya worde assessed y worde diagnostica, e por bay cu esaki na su huisarts, esaki ta e prome luga eigenlijk unda bo ta suppose di bay cu preguntanan. Anto un huisarts por haci un decision pa verwijs e mucha e ora ey pa un specialista medico cu ta un psikiatra e ora of un kinderarts tin ora ta bay prome eynanan pa wak si make sure cu no tin nada otro going on cu e mucha. Y ori tambe un pediatra por verwijs pa un kinderpsichiater e ora. Na e momentonan aki na Aruba nos tin dos kinderpsichiater cu ta traha na dos diferente caminda. Un di nan ta traha na Respaldo e otro ta traha na Stichting Hunto cu tabata antes SPD. Esey kier men cu tin dos caminda cu por cana. Realidad ta cu no ta solamente muchanan cu un un ya un pensamento cu por ta e tin autismo ta bay pa un kinderpsichiater pero tin hopi otro condicionnan tambe. I tin dos so. Esei kier men ku listanan di espera tin un tendensia di ta hopi largo. I tin ora tin opnamestop na e organisashonnan aki. Na e momentonan aki si mi no ta hera Respaldo no ta tumando klientenan nobo, Stichting Hunto si. Anto esei kier men si ku pasobra nan ta e uniko psikiater ku ta tumando klientenan nobo e lista di espera ta kresiendo mas. Esaki ta un kaminda ku bo por kana. However, den nos sistema di salubridad tambe bo tin personanan manera clinical psychologist y GZ-psycholoognan cu tambe por haci un diagnose, pero dor cu esaki no ta e ruta necesariamente medico, although e ta un forma di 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 eigenlijk diagnostica tambe y un ramo di medicina, pero e no ta worde cubri completamente. Esaki por ta por worde cubri parcialmente dor di bijvoorbeeld si bo tin un seguro adicional manera AZV plus of otro di e seguronan y asina mes tin reglanan na kico ta worde cubri of no. Esaki por tin un costo halto. Awendia nos tin mas opcion cu nos a tin antes si mi tin cu bisa, entonces nos tin diferente GZ psycholoognan y clinical psychologists na Aruba cu ta haci assessment y diagnose, pero e tin un costo cu por ta un tiki halto, cu ta bin di entre 1800 pa 2000 y pico florin. Yep, pa asina yega na un diagnostico. Den pasado tambe ta ta tin e ruta di MDC cu ta na momento cu bijvoorbeeld un school ta referi un mucha, mi ta kere mi ta laga Rulin splica esey un djis tambe. Pero na momento cu bo ta bay via un psicologo priva e tambe ta haci su assessment etc. Anto eventually e lo por yega na un diagnostico. Mi tin cu bisa si cu den e reglamentonan nobo na momento cu un mucha tin un caso compleho, even though el a cana full su caminda via un GZ-psycholoog of un clinical psychologist, e tin cu wòrdu referi bek pa un psichiater e ora. Realidad ta, y mi ta wak cu Leyke, mi ta wak cu Rulin, cu den e casonan di autismo, hopi biaha e casonan ta compleho y vooral mas grandi e mucha ta, mas compleho el a bira. Pasobra tin otro cosnan, comorbididadnan cu ta bin acerca. Dus hopi biaha ora muchanan ta yong e caminda ey ta bay smooth, ban pone asina, pero mas grandi e mucha ta, E ta bira mas kompliká, anto tòg e tin ku end up ta bai via un psikiater eigenlijk. Sí, por ta mi por pone bisa algu aserka. Bèrdat, ora un mucha ta na skol, dus for di kleuter, for di tres aña kaba eigenlijk te ku ya mas grandi por mèld an via skol na MDC, òf mayornan mes por bai MDC. E wachtlijst ta hopi largu. Tambe Esei korekto. mi tin ku bisa di biaha e ta tuma mas ku un aña pa un mucha ta bini na turno i e ta depende tambe di e nesesidat si si e skol ta geef aan ku e ta Ta ègt urgente. urgente bo ta haya chèns pa wòrdu yuda un tiki mas lihe. I lokual komo skol nos tambe ta ripará no nos skol so pero mas skol ku bèrdat mas grandi e mucha ta bira mas kompliká e situashon ta i no tur ora e mucha por wòrdu diagnostiká pasobra den kas tambe ta pasa sierto ya koinan por ta tin algu entre mayor por ta tin divorsio tin opvoeding anto nos tin ku ya nan tin ku ki tur kos mester ta eigenlijk bon pa por diagnostiká un mucha si e tin outismo òf un otro trastorno pasobra tin hopi mas influensia ya e ta kompliká ya. Mi ke agregá tambe ku diagnóstiko souiso tin su balor agregá i e ta importante pasobra e ta duna kontestonan, pero mi ta kere ku hopi hende ta mara nan mes hopi tambe na e label i ku si bijvoorbeeld e no ta outismo òf si e ta outismo òf si e ta algu otro òf no. Mas importante di tur esaki ta ku bo ta haña un kaminda pa brinda e mucha, e persona, e guia i sosten ku e mester. I e realidat ta ku hopi biaha esei ta bin dor di un diagnóstiko pasobra e tin klaridat riba kiko eigenlijk ta su nesesidatnan. Pero esei no kier men ku bo no por tuma otro rutanan, manera por ehèmpel Uleike a splika ku e ta un spesialista di komportashon por ehèmpel. I tin otro profeshonalnan na Aruba ku lo por hasi assessments pa wak si tin areanan den e e mucha su desaroyo ku ta atras òf ku no ta bezig ta desaroyá na mesun nivel ku por ta otro areanan òf ku falta. Na final di dia importante ta pa identifiká e areanan ei i pa por traha riba nan. Dus si. E diagnóstiko ta tarda dos tres aña mes den e situashon ku nos ta den di limitashon di profeshonalnan, wachtlijstnan etc. Si in between bo por at least kuminsá traha riba e áreanan di desaroyo ku ta kayendo atras, kaba bo ta hasiendo most of the job. Dus mi djis kier bisa esei tambe ku it's ok si e diagnóstiko ta tarda as long as in between however ta bezig ta duna e áreanan aki atenshon. Mi ta kontento pa bisa esei Carolina, pasobra serka nos tambe. Ora durante ku e ban pone e studiante ta wardando pa un diagnóstiko, nos ta kuminsá traha ku nan. Nos ta hasi un screening, nos ta hasi assessment, anto nos ta kuminsá traha riba e nesesidat, e nesesidat di e studiante. Dus e ta e ta hopi importante ku pa bisa esei hopi bia mayornan ta keda no, nan mester di e diagnóstiko pa buska ayudo. Pero mas trempan bo buska ayudo ta mihó, no? Mas trempan early intervention. Mas trempan bo kuminsá traha, mihó resultado. Sí. Korekto, Sí, esei ta korekto. konta eigenlijk pa skolnan tambe. Mi ta kere Korekto. ora bo ta wak ku mucha tin problema òf mas nesesidat pa siña algo, bo ta yuda nan un otro manera. I lokual mi tambe ta ripará ku anto mi ta hopi kontento ku esei ku hopi mayor ta buska ayuda di logopedista Korekto. i nan no ta warda e diagnóstiko. Korekto. Sí, dus nan ta sigui traha kaba riba e desaroyo di idioma. Korekto. Ta super E bèrdat, importante. e bèrdat Sí. sigur. Si mi wak un ora aki, nos mester, nos ta bin ora aki dies ora i 44. Mi kere lubida pa menshoná ku si boso nan kere aportá saludo, bo por bo por hasi na 594 6757 i nos WhatsApp line di Cool FM bo por aportá saludos. Dus save e number 594 6757 en asina bo por raportá sintonia na Cool FM. Pa menshoná skol, bo menshoná skolnan spesial, Rulin, bèrdat? A blief un biaha mas Byron? Bo a menshoná skolnan spesial, korekto? No, ma m'a menshoná gewoon skol. Mi por konta si, na Aruba nos tin un skol spesial, skol Dornasol, ku ta pa muchanan ku inteligensia eigenlijk normal di skol básiko, pero ku tin un trastorno, no solamente pa outismo, pero tambe pa ADHD, ya, ODD, yen yen trastornonan por tin, psikiátriko. Esei dus na tur mucha por bai einan, pero ya nan tin luga limita. Nan ta ku, si mi no ta hera, nan tin un kleutergroep i un di kada leerjaar un klas of por ta dos, pero e gruponan ta hopi chikito. Pero alabes mi ta kere ku no tur mucha ku tin un sierto trastorno mester bai einan. E ta depende ful di un mucha, pasobra no tur mucha autista ta mes un hende, tur hende. Ta su mes. Dus ami ta kere si un mucha por bai gewoon den enseñansa normal, por ta ku ayuda extra, por ta por ta ku un leerlinggebonden assistent, ya pa e keda den e bida integrá, manera abo tambe ta den e bida normal integrá. Anto mi ta kere esei ta super importante. Pero si e ora ei e skolnan mester di hopi mas ayudo i mi ta kere nos tur na Aruba mester di mas konosementu kon pa traha ku muchanan ku ta den e spectrum. Si. Si, mester mas konosementu di outismo. P'esei nos ta akinan. P'esei nos ta akinan na Cool FM. Nos tin e programa Stima un Autista di Fundashon Autismo. I klaro nos tin Brighter Future tambe ku ta pa muchanan ku tampoko no por drei den e sistema. Ya cu tin awor aki, pasobra Dornasol ta un scol di nos sistema. Y pa scol avansa mi ta kere mo por bin hopi mas mehoracion ainda. Correcto. So esey si ta hopi dificil pa haya nos muchanan, por ehempel di EPB, den EPB. Tin un mavo na San Nicolas si di scolnan di gobierno cu ta tuma muchanan cu ta bin di Dornasol cu nan asistentnan. Anto nos ta super contento cu esey. Anto, ya nos mester di esei mas ainda. Si por agrega riba esaki pa esunnan ku ta skuchando i por ta ta nobo na e topiko di outismo, pakiko Rulin ta splika bijvoorbeeld ku tin skolnan speshal pero no ku tur mucha mester bai skolnan speshal ta pasobra outismo ta un spectrum anto esei kier men ku den e spectrum ei tin diferente personanan ku diferente kapasidatnan. Estadístikanan ta bisa nos ku ongeveer mitad di e personanan diagnostiká ku outismo tin un IQ ku ta wòrdu konsiderá regular òf ariba regular, dus above average, i e otro mitad ta average i below average. Anto esei kier men, meskos kalke tur otro persona, ku nan plaatsing eigenlijk den edukashon mester tene kuenta ku esaki. E diferensia obviamente ta e parti di komportashon i e aspekto soshal, pero Nos kier hasi hopi duidelijk ku pa Fundashon Outismo ta importante ku nos no ta boga pa tur persona outista bai un skol speshal. Nos no kier wak esei, esei ta ègt bai en kontra di di nos meta ku ta inklushon. Nos kier pa tur persona ku por funshoná den un un skol regular, den un sistema regular pa nan funshoná na nan potenshal máksimo i ideanan pa asina esunnan ku mester di e e e ayudo, e guia mas mas di serka, mas strikto. Y educacion special, manera MLK por ehempel, of ZMLK mes, por tin e ruimte pa ta den e scolnan ey y haya e support y guia cu nan mester den e scolnan ey. Dus mi ta kere esey tambe ta importante Sí, pa ta menciona. importante pa tur mucha eigenlijk yega na e e luga unda e ta haya su miho yudansa. Esey por ta MLK, esey por ta ZMLK, e por ta Dornasol, e por ta un scol basico normal, e por ta Brighter Future. Ami ta kere cu locual ta dificil. Ora muchanan ta yong i nan ta kai den e spectrum den autismo ku ya nan idioma hopi biaha no ta sufisiente pa check nan IQ por ehempel. Esei full riba su mes ta un diskushon. Si, esei ta dus for di esei kaba ta hopi difisil pa disidí na un edat hopi yong ta kua ta e mihó lugá di un mucha. Ta p'esei por tin ya por tin diferente ya manera pa chèk un mucha ora ta chikitu, ora ta desaroyá kiko por hasi kuné e despues. Korekto. I nos ta wak ku nan ta end up hopi biaha, no hopi biaha pero tin ora kaminda nan unda ku bo no nesesariamente mester ta. Anto pasobra nos toolsnan no ta airtight, tin flaws. E realidad ta cu nos idioma na Aruba ta Papiamento y nos no tin suficiente tools na Papiamento pa por test hopi cos, entre otro IQ por ehempel. Dus sigur, sigur. Y tambe hopi biaha ora cu nan ta bay test e IQ, ora cu un mucha cu autismo si no conoce persona e no ta bay contesta pregunta. Anto esaki ta afecta e resultadonan hopi biaha cu e studiante ta end up na un school eigenlijk cu no e no mester ta. Dus per Marie para nan ta hopi consciente di esaki actualmente. Dus mi ta wak nan ta trahando riba e pairing process, e bonding process cu e studiante prome cu nan testnan. Dus esaki ta sumamente importante pa por tene na cuenta cu e bonding process y pairing process cu un persona cu autismo of un mucha cu autismo ta sumamente importante. Awor bo menciona e chanchesnan cu un persona autista tin. Awor kico ta e chanchesnan social di esnan cu autismo? Mayoria di biaha sostene eye contact. E ta hopi dificil pa nan por scucha, tende pareu. Dus hopi biaha no ta pasobra nan no ta wak bo, kamba nan no ta pone atencion. Dus eye contact ta algo cu ya bo por den terapia nos tabata purba di siña nan tog pa. social, manera, wak persona den nan cara, bo sa ta loke nos sociedad kier, right? Pa bo tin manera, pero e ta hopi dificil pa nan. Dus e ora nos ta bisa nan ora bo cuminda un hende, bo ta djis wak un rato and it's okay. Dus ta pa nos tambe siña comprende un persona cu autismo. No ta nan so adapta na nos, pero nos tambe por adapta na nan. Dus esey ta un. Hopi biaha tambe nan ta bin cu problemanan, bijvoorbeeld hyperactivo, problemanan di concentracion, sensory issues cu ta manera hyperactivo of hypoactivity tambe, cu zonidonan por ta duro, cumindanan cu textura tambe. Hopi sensitive pa esey. Paña, dolor, right? Paña, e label patras, tur eseynan tambe. Y vooral tambe drumi. Hopi biaha tin hopi problema pa drumi. Y tambe bin cu ansiedad, bo tin OCD, tambe epilepsia por ta un parti. Dus esey ta algun. Si. Ja, berdad. Oh, mi ta bai pa e pregunta pa ku pa Carolina i Rulin. 4 luna pasá Fundashon Autismo Aruba a bai internashonal na New York pa un reunion internashonal ku e meta pa siña kosnan nobo i bin ku un plan nobo. Rulin i Carolina, kon esaki a bai? Rulin, dal bai anto mi ta chime in. Sí, nos a bai New York pa sera konosí ku un programa ku ta eksistí di pa yuda mayornan pa yuda nan yu, nan mes, pa nan mes yuda nan yu eigenlijk desaro, ya, desaroyá ora tin trastorno den desaroyo. Nos a papia ku, ya, nos a tende informashon di diferente pais, grandi i chikito, riko i no riko. Mi ta kere sa ta importante riba mesun programa. I eigenlijk, ya, akinan nos nos a bin bek kuné, anto nos tin e plan pa work it out pa Aruba. Nos a papia kaba ku e parlementaire commissiesnan di enseñansa hunto ku bo Byron, Byron bo a bai bo ku nos, bo ta kòrda? Ku enseñansa i sociale zaken pa nan ta na altura kaba, so esei ta e prome paso nos kier eigenlijk Sosten. sosten di Aruba den esaki. I den nos ultimo reunion di Fundacion Autismo nos a papia ku un mayor ku tambe a join nos awor aki den Fundacion Autismo. Pa wak kon nos por sete op prome chikito pa mustra hende ku ya e ta traha kinan na Aruba tambe pa despues haya sosten di sociale zaken por ehempel, trahadornan social ku lo kier yuda nos implementa e programa. Pasobra nos mester di sosten di ya di un di un fundashon of di un di un NGO of di gobierno pa e ta sostenibel. Nos no por sigui hasiele. Nos por purbe uit pero nos no por hasiele añas di awo. Dus nos tin ku buska algu ku ta sostenibel pa Aruba pa yuda tur mayor ku tur mucha ku tin un trastorno di desaroyo. Prome ku Carolina lo chime in, ta bon pa menshoná ku nos tin un member nobo di Fundashon Autismo. Personan ku ta vòlg Fundashon Autismo via Instagram i Facebook, nos tin un miembro nobo ku a kaba di join e team di Fundashon Autismo. Sí, i nos ta super kontentu ku esei, pasobra esei ta un mama ku ta pasa den tur, ya, tur, tur kos ku tin di haber pa tin un yu, anto nos ta kere ta super importante pa involukrá hendenan ku ta den e spectrum, dus manera abo Byron, pero tambe mayornan ku ta den, ku tin yu den e spectrum, ya. Carolina por Nice. chime in riba e pregunta? Sí, for sure. Manera Rulina bisa, nos a scucha hopi, siña hopi durante e e orga ya e e evento aki. Ta ta tin organisacionnan hopi grandi mundialmente cu ta haciendo ya un impacto grandi riba locual cu ta personanan autista y necesidad special. Ta tin hendenan di World Health Organization, United Nations y Autism Speaks cu a crea e programa eigenlijk di Caregivers Skill Training Program. Na Aruba cosnan ta tuma un tiki tempo, pero nos a siña cu esey ta tur caminda eigenlijk. Dus esey tambe ta duna nos un tiki mas energia pa sigui cu e trabou. Paso programanan asina aki ta tuma tempo pa hinca den otro pa roll out. Dus nos ta bezig, tin ora ta dificil pa haña partnersnan pasobra bo mester por confia cu e hendenan cu ta bay ta committed, manera Rulina bisa, pa ta sostenibel. Dus definitely nos ta spera cu pa comienso di otro aña nos por roll out cu un grupo chikito at least y asina sigui bay pa pa demostra. ku sifranan i i nos mesun esfuersonan ku esaki ta posibel pa asina otro gruponan por take it over. So realidat ta ku Fundashon Outismo i mi ta kere ta importante pa menshoná nos tur ta boluntario den e trabou ku nos ta hasi, nos tur tin nos mesun trabounan aparte di esaki i realidat ta ku nos nos tin un kapasidat di tempu ku nos nos por brinda i asina mes mi ta kere ku nos ta do un pretty nice job i ku un proyekto asina ta require time. Ya, i lokual mi tambe ke bin e e programa ta bai ta un programa ku mayornan no tin ku paga p'e. Esei ta algo hopi importante. E mester ta accessible pa tur hende. Anto e programa ta ya e ta traha riba boluntat di hende di nan oranan ku nan ta hinka aden. Korekto. I Byron, apart di esei tambe nos a make new partners nan, nos ta hopi excited pasobra nos por take nos advocacy international otro aña, por ta den future episodes nan nos por papia un tiki mas di esei, pero mi por alvast bisa pasobra den ultimo reunion nos a agree i nos a firma e E commitment letter eigenlijk ku otro aña Fundashon Autismo tambe lo ta presente pa Dia Mundial di Autismo na United Nations na New York. Unda ku Byron hopefully tambe ta bai tei huntu ku Kay i boso por advocate pa boso mes. I esaki pa nos ta hopi importante pasobra realidad ta lokual ku nos a siña ta ku nos issuesnan no ta nos issuesnan so, nos tin kosnan ku ta obviously na nos kultura pero na final di dia en grote lijnen We're all going through the same. Sí, e ta un global issue. Issue, yes. I pa pa sinti ku nos no ta nos so ta ta hopi nice, for sure, for sure. Na mi keda bai na e pregunta di what's next pa Fundashon Autismo, pero dor ku bo a kontestá e pregunta di what's next, nos sa Evans di kiko ta next pa Fundashon Autismo. Byron ba shortly mention si e meltdown card, esei tambe ta un proyecto cu nos tin in pipeline pa fin di aña, mi mi por por ta menciona, shout out pa Paola cu ta nos new member, inderdaad Paola ta un mom pero e ta tambe un deskundige riba e area aki, dus el a echt educa riba su mes, dicidi dor di su situacion cu e ta bay sigui school, el a haci diferente opleidingnan at this point y e ta sigui riba e topico aki y e ta bay yuda nos cu diferente proyecto, pero un di nan ta e proyecto di e meltdown cardsnan, pero tambe eigenlijk crea mas concientisacion riba local cu ta meltdowns, ta algo cu nos tur a yega di experiencia di un forma of otro. E caminda mas comun ta den supermarket, esey ta gewoon realidad, cu ta unda cu muchanan ta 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 overwhelmed y e ta logico, como adulto mes tin ora nos ta get overwhelmed den den shopping centers manera supermarketnan. Y ya nos ke traha riba e concientisacion aki den e area social, por ehempel manera ora cu un hende ta bay shopping, pero tambe den e area di educacion y tambe den adultonan pasobra nos ta wak cu mas y mas ora cu nos adultonan autistanan ta bay into the work space cu hende tin un tiki moeite pa reconoce kico ta un meltdown versus un hende cu ta rude anto tin gana di ta fresco anto gemeen or whatever tin un diferencia y nos kier haci esaki duidelijk. Dus esey tambe ta un proyecto cu nos tin pa e fin di aña aki. Nos ta bay haci videosnan pa e ta Y nos tin un visueel. dinner. Ah. Sí, eigenlijk nos por menciona esey tambe. Nos tin Sí, un nos por upcoming in, ja. fundraiser. Sí, Serio? berdad. Sí, sí, sí. This is news to you too, Byron. Sí, nos por menciona, mi no ke bisa e fecha si ainda, pero e ta tentatief pa november, fin di november. So hopefully boso tur ta den e feeling of giving by then. Pero nos lo haci un fundraise dinner cu un di nos awesome partnersnan, Amsterdam Manor Beach Resort, unda cu eigenlijk nos meta ta pa recauda fondo pa asina por sigui aporta na e proyectonan aki, pero tambe pa por yuda nos, ya, sigui advocate nacionalmente pero internacionalmente tambe. Dus please stay tuned for that. Keda Anto, pendiente. sí, pa asina cu ticket sali, bo cumpra anto bo aporta na e awesome cause aki. Dus Aruba keda pendiente pasobra nos bai tin e fundraiser dinner pronto pa asina nos por jolly in den holiday season. Byron, bo ke mi pasa riba e Facebook comments nan even? Pa wak si Sure. tin questions? Sure, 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 sure. Ok, so mi ta wak ku Joanna Cruz a manda saludos pa tur hende. Ah, Ah, danki Joanna. Joanna. Sí, Sí, anto el a Joanna. bisa tambe ku ku thanks na early intervention, esei ta algo ku ta manera super important. Sí, Joanna ta awor aki na Den Haag. Nos tin reporte for di Hulanda sigur. Sí. Shout out na Yes. Joanna. Y su famia sigur for di Den Haag, Nederland den tera friu. Sí. Mi ta wak tambe cu Rocheline a bisa cu jammer ainda na Aruba nos no tin un levensloopbegeleiding. Esaki ta un realidad. Mi ta kere cu na Aruba nos tin un tiki moeite pa wak eigenlijk trayectoria di un hende su bida from a holistic point of view. Cu e no ta djis un mucha. Un mucha eventually ta bira adolescente y e ta bira un adulto. Y nos lo kier wak mas di e tipo di sostennan aki, souiso no solamente pa personanan autista, pero pa tur persona cu tin mester di e sosten aki. Y nos ta purba di hiba conversacionnan pa mustra departamentonan concerni cu unda idealmente e tipo di programanan aki ta tuma luga, pa nan por wak e importancia den esaki. But, you know, it takes time, we're working on it. Y e tambe ta bisa cu inderdaad early intervention ta hopi importante. Yes. Mi ta wak kinanan ku Raquel a bisa ku. Mi mama! Yes! El a bisa si fundashon por bin ku un proyekto pa guia mayornan, esei nos a menshoná awor ku ta e Skills Training Program. I e realidat ta un biaha mas ku nos kier bisa ku Fundashon Outismo su meta riba su mes no ta pa brinda servisionan direkto. Dus na e momentonan aki nos ta brinda mayornan dor di duna nan rekursonan, manera informashon ku nan por usa i guia pa unda nan tin ku bai. Pero obviamente nos kier purba equip nan further dor di hunto ku otro partnersnan por develop un sustainable program ku por guia mayornan longer term. Sí, mi mi ta kere lo ta un hopi bon idea pa un instancia manera Respaldo of Hunto pa nan bin cu un programa cu ta sostene mayor, pasobra esey ta sostenibel, nan por nan tin e tools y nan por lanta manera un grupo di mayor cu ta existi na hopi caminda, no? Na Merca, na Hulanda, sí. Korekto. I esaki ta unda ku fundashon ta bin aden ku nos ta sostené e tipo di ideanan aki, nos ta trese dilanti na na diferente organisashonnan tambe. Nos ta bisa nan e importansia di esaki i den kualker forma ku nos por yuda sostené sea ta dor di rekursonan humano, rekursonan di konosementu. Dus tin diferente forma, no tur ora tur kos ta djis ku bo ta duna plaka por ehèmpel pa algu funshoná, pero tambe ta making those connections i. Eigenlijk hasi e duidelijk pakiko ta importante. Dus un biaha mas, nos ta hasi si, un hende a menshoná ku en bèrdat nos a hasi dos enkuentro di mayornan e aña aki kaba. Mi ke sa ta mas, e di dos mitad di aña nos a hasi dos kaba. Nos ta hasi esaki frekuentemente pa brinda informashon, uno, pero pa nos tambe ta in touch ku kiko ta pasando eifonan. Nos ta haña tin ora messagenan individual, nos ta nos ta wòrdu informá di kosnan ku ta going on. Pero esaki tambe ta un momento pa mayornan entre si ser conoci cu otro y crea nan mesun support system. So na final di dia nos por bin cu gruponan por ehempel, pero bo mester click cu e hendenan tambe y dor di crea e oportunidadnan aki nos ta spera cu friendshipsnan por por rise eigenlijk. Hendenan cu tin situacionnan similar cu bo por bo por touch base cu nan y di un forma informal tin un support system. Ku mi ta kere nos no ta para ketu na kon importante i valioso esei ta tin ora. En bèrdat. I mi kier a menshoná tambe ku e di dos enkuentro di mayor mi no tabata presente dor ku mi a kompetí na Berlin na e Special Olympics World Games ku mi a gana un medaya di brons i un fourth place ribbon. Ta bien Byron. Danki Dorneke. Si mi ta wak e roshi awor aki nos tin kuater minut pa sali djasun i nos ta den e recta final di e di e prome capitulo di Stima un Autista. Anto mi kier a sera ku e e e declaracionnan di ciere kuminsando ku Carolina. Ooh, ok, declaracionnan di ciere. Mi ta kere mi ke share some fun facts prome ku tur kos. Durante ora ku nos tata inderdat na New York nos a siña algu ku mi ta kere nos no a yega di para keto na dje ta e kantidat di personanan ku tin un trastorno di desaroyo ta relativamente halto. E sifra awor aki pa lokual ku ta outismo na e área ku ta wòrdu konsiderá ya volgens WHO, dus nan predictions etc. Antes e ta un den ongeveer shen kuarenta, awor aki e ta un den shen. Dus e sifra ta subiendo. E sifra na Merka por ehèmpel ku ta un pais ku tin early intervention ègt full uitgewerkt, e sifra ta hopi ménos ku esei. E ta rond di un den 40 mucha. Dus mi kier pa nos para ketonan ku e realidat ta hopi haltu. I ya, WHO eigenlijk ta ta premirá ku mas o ménos 16% di nos populashon. tin un developmental disorder y nan ta asumi cu e cifra aki eigenlijk ta un cifra hopi conservativo, dus hopi abou, pasobra tin hopi paisnan cu no ta test muchanan suficiente. Dus mi kier pa nos para ketu cu esaki no ta algo cu ta leu for di nos, e no ta algo cu ta pasa cu un hende y por ta scucha for di djele, chances are e ta pasa hopi cerca di bo y si bo no a scucha di dje ta pasobra por ta e persona no ta sinti comfortabel pa comparti esaki pasobra cu nan tin miedo di stigma. Dus mi kier pa nos ta un tiki habri na e realidad cu there is a big part of our community cu ta going through something. Anto no ta solamente e persona cu tin e developmental disorder por ehempel, pero tambe su famia. Y cu e no ta algo malo, it's for life, yes, pero tin diferente maneranan pa ta exitoso den esaki y pa live your best life, bo max potential. Nos lo kier logra esey tambe pa Aruba. Na e realidad ta cu na Aruba nos no ta unda nos kier ta ainda, but we're working on it, everyone is working on it. Y pa nos ta un tiki mas consciente di kico nos ta bisa hende, con nos ta papia y con nos ta papia di topiconan asina pa tur hende cu ta rond di nos por sinti sigur cu si nan kier pasa, nan ta going through something pa nan por comparti, haci nos pregunta y eigenlijk nos tur por ta parti di un bigger support system. Entonces mi kier a laga esey atras, again, un den shen mucha, so chances are you know somebody and. Yeah, let's be kinder anto more empathetic. Danki Carolina, sigur nos mester ta mas, mas y mas consciente riba e topico di autismo den e espectro. Rolin? Sí, mi kier sluit ain riba e ultimo parti di Carolina prome, un di shen mucha, pero esaki men tambe un di shen adulto. Mi ta kere cu Mi ta konosé hendenan ku ya mayornan por ehèmpel òf otro hende adulto ku ta wòrdu diagnostiká ora nan tin treinta trinta kuarenta aña i mi ta kere nos den nos komunidat nos tin ku tene kuenta hopi mas ku hendenan ku por te ta parse rude òf tin sierto otro problemanan di kontakt no pensa di biaha ku nan ta rude pero por tin algo otro su tras. Tambe mi kier a eigentlik kaba ku ya. Parti grandi di nos ta duna informashon. Nos a wòrdu invitá dor di Sentro di Bario Lago Heights pa bin duna informashon. Nos la nos lo kontestá nan mail. Mas ya sin mas communities den trabou bo kier mas informashon aserká nos. Nos ta bai wak nos no lo por hasi tur enkuentro pero nos ta bai wak kuantu enkuentro nos por karga pa duna mas informashon. Na tur lugar ku mester di dje. Pasobra hopi biaha duna informashon den persona ta traha hopi mas miho ku djis lesa algu un kaminda. Ya, dus nos ta willing pa share nos knowledge, pa share nos konosmento ku tur ful Aruba. Interesante Ronnie, danki. Y mi y un mi ka hasi un shout out na e uptown people, shout out to the uptown people in San Nicolas, especially Lago Heights, be ready. Nosotrismo is coming so Sí, nos, soon. nos lo reach out en berdad pa wak con e ta, e ta pas. Nerulina bisa hende por haci request, bo por haci esaki via email, nos tin un email nobo. Sí. E ta info at autismoaruba dot org. Um, tambe, um, si bo tin nos Gmail, um, nos ta usa el ainda, mi ta check ainda, so do not worry, bo por manda nos un email y riba tambe. Pero tambe riba nos social media, um, esaki ta worde habri tur siman for sure. Dus, um, si bo manda nos un message, nos no ta bay contesta bo. Nuebe or di anochi di biaha, pero nos ta contesta within un siman for sure. Nos tin Instagram y nos tin Facebook cu bo semper por reach out. Anto laga nos sa si bo tin algun pregunta y si ta algo cu nos por yuda bo cune. Sigur cu si. Yes. Ruleika? Mi kier duna conseho na mayornan cu si di un edad hopi yong bo ta cuminsa ripara tin algo. Hopi bia mayor ta bisa mi nan sinti ku tin algo pero hopi hende ta bisa nan no, warda un rato, ainda e ta yong. No, mas trempan kuminsá ripará ku si tin algun signs, tuma kontakt ku nos, nos ta hasi un screening i djina nos por kuminsá traha mas trempan posibel. Es kòrda bon, early intervention is key. E bèrdat, intervenshon trempan sigur ta un yabi pa diagnostica hende ku autismo. Mi ta cera cu un quote for di coach Elaine Hall di bisa, It takes a village to raise a child. It takes a child with autism to raise the consciousness of the village. Yes! Indeed! Well, 100%. Sigur cu si. Well, nos kier recorda. ku awor ku tin just un ora mas 10 minuut, dus aki rato pa just un mei tin un partido Kòrsou kontra Chinese Taipei den Little League World Series. Mas laat tabata den manera menshoná den Top 3 More, sigur Aruba U14 damas kontra Trinidad and Tobago den CFU. Dus bo tin hopi kos, hopi oportunidat pa por cheer on pa Kòrsou i pa Aruba den e Little League World Series i e CFU Girls U14 Soccer respectively. Bon, esei tabata e promé kapítulo di Stima un Autista. Nos a bai back to basics. I si bosonan kier hasi un sugerensia di un tópiko ku nos kier divulgá, por bai riba email na info@autismoaruba.org pa asina bo por get to have your say ariba e tópiko i nos lo divulgá otronan di Stima un Autista. Dus, kòrda, The Cool FM coming up, nos tin The Hottest Top 20 for di uno di tardi. Sigur nos bai haña e lista nobo di 20 kansionnan mas hot atraves di Cool FM 98.9. Byron, Byron, I have a question. Yes? Kon bo ta sinti awor ku e episode a kaba? Ah, awor mi ta sinti relax. Sí, no? I feel it, I can see it, and I just want to say I'm so proud of you. Thank you, proud. Carolina. Hopi proud, Byron. This has been, ora ku bo a bisa ku na 2021 e kos ku a kuminsá, ta mane un shock a little bit. Pasobra mi ta kere ku you have been doing such an awesome job, Byron. Mi ta kere ku tin ora mi ta bin ku ideanan un tiki crazy. Anto mi djis kere bisa Byron i Raquel hopi danki pa ta mane okay. Anto na mi board ku semper ta super awesome i ku boso ta djis go with it, pero tin e vision tambe, right? Pa nos hasi cosnan un tiki diferente. Anto, Sigur ku si. So thank you for that, Byron. So, ami ta excited pa wak unda bo ta bai. Ay, danki Pabien, Carolina, danki, Byron. danki I Rolin. sigui saca bo mes for di bo comfort zone, pasobra asina bo ta Yes. crece, Byron. Okay? Danki Proud Ulrike, of sigur, you. danki. I saca nos tur, no? Sí, Mane tin un mane like ami aki na mes. awe. Ami mes ta un. En berdad. Sí. Wel, danki pa sintonisá Stima un Autista su promé kapítulo atraves di Cool FM 98.9 i tambe riba socials di Facebook, YouTube. Oh, mi kere mi ta menshoná, nos ta nos tambe ta na Boneiru via 98.9. Danki pa esnan ku ta sintonisando tambe riba Boneiru. Pues awor aki nos tin just un ora mas 12 minuut. Nos kier a sluit af i nos tin ku kòrda ku bosonan manera menshoná tin Kòrsou, Chinese Taipei awe ta 12 or, Aruba U14 kontra Trinidad and Tobago 4 di mei. I sigur Hottest Top 20 pa un or di atardi. Dus pa awor aki mi bai sign off. Danki pa sintonia i despues di pausa komersial nos ta bai tin ku musika. Awor aki, peace out y'all! Bye! Bye. Wow, esaki tabata hopi interesante. Mi ta spera ku bosonan a disfrutá di Stima un Autista di Fundashon Autismo Aruba, aki na Cool FM 98.9. Si bosonan a pèrdè e kapítulo aki, por mir'é atrobe na Facebook i YouTube di Cool FM 98.9 i tambe via Fundashon Autismo Aruba su socials. Nos ta spera bosonan bèk otro biaha.